Bos, bos. Sing pada duwe motor banter jajal gawe mari ngene. Sing regane motore miliaran jajal gawe ngene. Jajal kirane melipir apa ora? Cintanya kaya kayak lho kae. Jajal angkane digeret apa ora? Wah, pembalap senior be pada melipir. Pada alasan apa maning jajal. Nek kaya sing kena wong tua. Oke. Aduh. Oh, sapi lho ya. Ya, tailtik lho ya, Mang. Gue utuh. Oleh selamat sore, inilah anak-anak salju sedang menaiki tanjakan si Kopet dengan sartiahnya. Ternyata si Unyil sudah turun dari motornya dan ternyata nguk saudara Unyil. Dicekel-cekel. Oke. Raja mlipir ge. Ge rajane ge. Payah. Yo. Ternyata ada lagi yang mau naik. Saudara siapa? Ini si Raja Melipir. Ada Sandi Kacel. Ada Kadot. Gaspol. Dan terus ternyata koser-koser juga. Ya, terus usaha. Jadilah kau bisa manjat. Nata dewek motore. Ternyata mau diulangi lagi, kurang percaya diri. Saudara Kacel Sanjaya dari Gumelem mau menaklukkan tanjakan rumah tua dengan motor build up-nya, build up. Dicoba dari bawah, ternyata sudah berbunyi. Saudara Kacel mau melakukan tanjakan rumah tua dengan motor bull up, ternyata komandan roer sepetil. Diulangi lagi, terus mulai nongol lagi. Saudara Kacel dari Gumelem, off-road dari Gumelem mau melakukan rumah tua. Wes, ternyata ya jadi adik Kacel canggih saudara. Kacel menaiki tanjakan si Kopet dan telah melipir orang turun tanjakan. Ya, sip.